Witaj, z tej strony Mikołaj Lech. Na początku chciałbym zadać Ci jedno, ale bardzo ważne pytanie. Kto jest autorem Twojego firmowego logo? Jeżeli jesteś w stanie go wskazać, to dopiero połowa sukcesu. Pytanie bowiem, czy ten autor przekazał autorskie prawa majątkowe do tego logo Tobie bądź Twojej firmie. Jeżeli nie, no to możesz się niestety spodziewać w przyszłości pewnych problemów prawnych. Zauważ, że jeżeli ktoś posłuży się Twoim firmowym logo, no to formalnie naruszy prawa twórcy, czyli tego grafika. Ten zresztą może nagle zakazać Ci używania swojej własności. Ewentualnie da się przekonać do tego, ale jak mu dodatkowo zapłacisz. Taka sytuacja jest również niebezpieczna dla Twojego znaku towarowego. Zaraz powiem, o co chodzi. Pytanie o to, kto posiada prawa autorskie do logo, często zadaję moim klientom. Okazuje się, że wielu z nich całkowicie bagatelizuje tę kwestię. Wiele osób ma takie błędne przeświadczenie, że skoro podpisali umowę o dzieło z grafikiem i opłacili wystawioną przez niego fakturę, no to wszystkie prawa autorskie do logo należą teraz do nich. Prawo jest jednak tak skonstruowane, że dopóki twórca, dopóki grafik nie przekaże tych autorskich praw majątkowych do logo Tobie, one nadal należą do niego. Jeżeli więc zapłacisz za stworzenie firmowego logo, ale nie podpiszesz z twórcą umowy o przeniesienie tych praw, no to formalnie zapłaciłeś za odbitkę, a negatyw należy do grafika. W świetle prawa autorskiego osoba, która stworzyła logo, to właśnie twórca. Z mocy ustawy przysługują jej dwa rodzaje praw. Są to prawa autorskie osobiste, czyli prawa do oznaczania swojego utworu na przykład imieniem i nazwiskiem, oraz prawa autorskie majątkowe, czyli prawa do swobodnego dysponowania takim utworem. Jeżeli chodzi o prawa autorskie osobiste, to są one niezbywalne. Przykładowo, malarz, który stworzył obraz, może się pod nim podpisać. Ciężko jednak sobie wyobrazić, aby mógł przenieść na kogoś prawo do podpisywania się pod takim obrazem. Z drugiej strony te prawa autorskie majątkowe można swobodnie sprzedawać, czy nawet przynosić nieodpłatnie. I właśnie podpisując z tym grafikiem na przykład umowę o dzieło, powinieneś również zadbać o to, żeby znalazły się w tej umowie zapisy o przeniesienie autorskich praw majątkowych. Ja osobiście preferuję, aby takie prawa były przenoszone osobną umową. Zresztą, jeżeli chciałbyś, abym taką umowę przygotował bezpośrednio Tobie, no to wystarczy, żebyś się ze mną skontaktował. Adres mailowy znajdziesz na moim blogu. O tym, co w takiej umowie bezwzględnie powinno się znaleźć, mówiłem zresztą dość szczegółowo w 8. odcinku mojego podcastu. Tutaj powiem jedynie, że taka umowa bezwzględnie musi być zawarta w formie pisemnej. Inaczej będzie po prostu nieważna. Koniecznie musi się tam również znaleźć informacja o polach eksploatacji. Pola eksploatacji określają, w jakim zakresie twórca godzi się na używanie przez Ciebie jego utworu. Jako rzecznik patentowy miałem okazję zetknąć się z przedsiębiorcą, który całkowicie zbagatelizował kwestię tych praw autorskich. Ta historia powinna być zresztą dla Ciebie przestrogą. Ten przedsiębiorca postanowił stworzyć baner reklamowy, który planował później zawiesić przed swoją restauracją. Grafik zrobił dla niego zdjęcia kanapek, a później przez długie tygodnie razem tak naprawdę edytowali wszystko na komputerze. Efekt finalny był na tyle dobry, że wyszedł z tego baner reklamowy wysokiej klasy. Moim zdaniem nie powstydziłby się go nawet sam McDonald's. Przedsiębiorca rozliczył się z grafikiem i baner powiesił przed swoim lokalem. Kilka miesięcy później pojechał nad morze i przeżył prawdziwy szok. Okazało się, że jego baner wisi przed co drugą restauracją. No ale co się okazało? Grafik był na tyle zadowolony ze swojej pracy, że zaproponował innym restauracjom z kanapkami kupno tego samego baneru. Oczywiście część się na to zgodziła. I teraz powstaje pytanie, czy grafik złamał prawo? Przedsiębiorca, który mu to zlecił, nie zadbał o przeniesienie autorskich praw majątkowych, więc tak naprawdę można powiedzieć, że grafik sprzedał dalej swoją własność. Tym samym nie złamał prawa. I to jest właśnie świetny przykład tego, co może się stać, jeżeli o te prawa nie zadbasz. Może się okazać, że twórca Twojego firmowego logo za chwilę stworzy coś podobnego Twojej bezpośredniej konkurencji, a Ty niewiele będziesz mógł z tym zrobić. Grafik będzie bowiem dalej korzystał z praw, które nadal mu przysługują. Znam również inny przypadek, gdzie pewna agencja reklamowa przygotowała etykiety do win. Wina tej marki w przeciągu kilku miesięcy stały się bardzo popularne i w tym czasie nagle pojawiła się konkurencja z winami o podobnej szacie graficznej. Jak się pewnie domyślasz, zaprojektowała im je dokładnie ta sama agencja reklamowa. Z drugiej strony musisz pamiętać, że zaniedbywanie kwestii praw autorskich do logo może uderzyć w Twój już zarejestrowany znak towarowy. Przepisy ustawy Prawo własności przemysłowej mówią, że nie udziela się praw ochronnych na znaki towarowe, których używanie narusza prawa autorskie
osobiste bądź majątkowe osób trzecich. Jeżeli nie zadbałeś o to, aby grafik przeniósł Ci prawa autorskie majątkowe do logo, to jedna sprawa. Pytanie, czy ten sam grafik wyraził zgodę na to, abyś logo zarejestrował w Urzędzie Patentowym. Jeżeli nie, to możesz mieć problemy, bo grafik jako twórca może wnieść o unieważnienie takiego znaku towarowego. Może powoływać się na to, że jako właściciel praw autorskich do logo nie wyraził zgody na rejestrację. No i to może się tak naprawdę stać w sytuacji, kiedy z tym grafikiem wpadniesz w jakiś konflikt. Oczywiście to są wyjątkowe sytuacje, ale pamiętaj, że umowy są na czas wojny. Najlepiej taką umowę podpisać, włożyć do szuflady, o niej zapomnieć. Kiedy przyjdzie czas, kiedy będzie Ci potrzebna, zaufaj mi, że oszczędzi Ci to naprawdę wiele pieniędzy i nerwów. Podsumowując to, co już powiedziałem, powinieneś zadać sobie takie 3 pytania. Po pierwsze, kto jest autorem Twojego firmowego logo? Po drugie, czy autor przekazał Tobie bądź Twojej firmie autorskie prawa majątkowe do tego logo? Po trzecie, jeżeli już podpisaliście taką umowę, to czy dobrze zostały określone pola eksploatacji? Oczywiście po latach możesz naprawić ten błąd, możesz podpisać z grafikiem umowę o przeniesienie autorskich praw majątkowych. Wiąże się to jednak z pewnymi problemami. Po 10 latach możesz mieć w ogóle problem, żeby odnaleźć tego twórcę. Poza tym może on nie chcieć przekazać Ci praw za darmo. Tak może się stać, jeżeli przez ten okres Twoja firma bardzo dobrze się rozwinie. Już tak na koniec powiem Ci tylko, że wszystkie rzeczy, o których tutaj mówię, mają jeden naczelny cel. Chodzi o zabezpieczenie się przed problemami, które mogą pojawić się w przyszłości. Wszystko w myśl zasady, że lepiej zapobiegać niż leczyć. No i z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Przypominam Ci, że jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co tutaj mówię, no to koniecznie subskrybuj mój kanał i pamiętaj również, że swoją wiedzą dzielę się również w ramach mojego podcastu pod tytułem Prawna ochrona marki. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć!